Joto no phai kaham, tre waiha bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Akhe phai di, tini yo chung Isor ni kautma srah ang pho tini chung bo Kchuha ni Khorang YouTube channel ni yo chung nailai na. Bible ni bsing yo gbangma chung khathoinai rao chung siyanai nangmo tongmo rao. Akhe tini yo chung kau sungmo ma khe, nung bo manoi rao no maisao ha de, phola ni bthai rao. Galati bsung sungbama mtang tang 22 bai mtang tang 23, borao ni se tini yo chung nailai nai. Akhe bo phola ni bthai thaiskuhma rao brekhe ong ye tong, akhe abo ni kautma no chung kremen kremen khe sa ye chung khnalai nai. Khe abo ni poila wo tongmo ma khebu, thaihama, siyaoma, thainoima, khakama, thaithamma, khakchanglaima, thaibroima, khalauma, thaibama, khatongsong nuhmoma, thaidouhma, hammaimo, thaisningma, khathoi yagmoma, thaichaihma, akol kchangma, thaiskuhma, saoh bsaoh mthamoma. Borao khe chung tini yo srai khe chung nuh ha, borao khe phola ni bthai rao. Akhe bo suh no tini le chung Isor ni kautma chung snunglaimo. Buskang wo pho bo Kchuha ni Khorang YouTube channel deing yo nrao joto maisao nai. Bo Isor ni kautma chung khnalaimo deing yo pho chung joto no Chubagra Probhu Jisu Khristo se kta khe ye srabo ri ni ong thou. Amen.